La lame du poignard effleura ma gorge. Froide comme le regard du capitaine qui me clouait au mât du navire. 30 nuits. Adrien. 30 nuits pour que tu gardes mon secret. Ou je te jette aux requins de la Méditerranée. Son souffle rauque. Imprégné d'iode et de whisky. Se mêler au sel des embruns. Et dans cet instant suspendu. Sous les étoiles indifférentes au large de Marseille. Je compris que ce n'était pas seulement une menace. Mais une promesse brisée en 1000 éclats de glace. Je n'avais jamais cru aux fantômes des mers. Jusqu'à ce que Lucien Duval, le capitaine au cœur gelé par 10 ans de tempête et de trahison, m'enchaîne à son ombre. À 22 ans. Fraîchement enrôlé sur le l'étoile noire. Un brick goélette cabossé par les guerres napoléoniennes oubliées. J'étais un fils de pêcheur marseillais. Aux mains calleuses et au cœur encore vierge des abysses humains. Lucien. Lui. 35 ans d'acier forgé dans les chantiers navals de Brest. Portait ses cicatrices comme des médailles, une balafre barrant sa joue gauche. Souvenir d'un abordage pirate au large de Toulon. Et des yeux d'un bleu arctique qui figeaient les matelots les plus aguerris. Il commandait d'une voix qui tonnait comme le canon. Mais ce soir-là, dans la cabine éclairée par une unique lanterne, il murmura son secret comme une confession arrachée à un dieu déchu, il aimait les hommes. Un amour maudit par l'Église et la marine royale. Un feu qu'il avait étouffé sous des couches de glace pour survivre. Le pacte naquit de la tempête. Nous voguions vers Alger pour un chargement d'épices illicites du commerce clandestin qui nourrissait les ventres affamés de la Provence post-révolutionnaire quand une bourrasque nous surprit au Cap de Garde. Les voiles claquèrent comme des fouets. Et dans le chaos, je le vis, Lucien, agrippé au gouvernail. Non pas hurlant des ordres, mais serrant un médaillon contre sa poitrine. Les lèvres tremblantes sur un nom effacé par le temps. Émile, chuchota-t-il plus tard. Quand les vagues se calmèrent et que le silence s'abattit sur le pont comme un linceul. Émile. Son premier amour. Un lieutenant fusillé pour sodomie lors d'une purge à Rochefort en 1812. Ce secret, s'il s'ébruitait, le condamnerait à la corde ou pire, à l'oubli dans une geôle humide. Et moi, Adrien, le plus jeune, le plus imprudent, j'avais surpris ce murmure en ramassant une corde effilochée. Tu sais trop. Gamin, gronda-t-il. Sa main massive en serrant mon poignet comme un étau. 30 nuits. Chaque soir, tu viendras dans ma cabine. Pas pour le plaisir ou pour le silence. Et si tu parles, je te noierai moi-même. Les premières nuits furent un supplice de pierre. La cabine du capitaine. Nichée à la poupe. Puait le bois humide et le tabac froid. Ses parois ornées de cartes jaunies d'un empire en miettes. Lucien m'y recevait vêtu de sa chemise ouverte sur un torse barré de tatouages marins ou une encre pour l'ancrage perdu. Un serpent pour la trahison qu'il devinait en chaque homme. Il ne me touchait pas. Pas encore. Il se contentait de me fixer. Un verre de cognac à la main. Racontant des histoires de mer lointaines pour tester ma loyauté, le naufrage du Vénus au large de Cadix. Où il avait sauvé un mousse en le portant sur son dos pendant des heures, la nuit où il avait dansé. Ivre. Avec un matelot sicilien sous les tropiques. Avant de le repousser dans l'ombre. L'amour est une lame à double tranchant. Adrien. Disait-il d'une voix éraillée. Ses yeux sont dans les miens comme s'il cherchait un écho d'Émile en moi. Je hochai la tête. Le cœur battant. Terrifié non par la menace, mais par la fissure que je voyais s'élargir dans sa carapace, une vulnérabilité qui me renvoyait à mes propres tourments.
Ces nuits solitaires à Marseille où je fixais le vieux port en imaginant des bras qui ne m'avaient jamais enlacé. Des lèvres qui n'avaient jamais effleuré les miennes. Au fil des jours, l'étoile noire fendait les vagues turquoises vers les calanques de Cassis. Chargé de notre cargaison volée. Mais le vrai butin se forgeait dans ces veillées forcées. La 4e nuit. La tempête revint. Plus féroce. Et Lucien, trempé jusqu'aux os, me tira dans la cabine sans un mot. Ses mains, pour la première fois, tremblèrent en défaisant ma chemise mouillée. Pas par pitié, murmura-t-il. Mais son regard trahissait le mensonge ou une faim ancienne. Un froid qui réclamait la chaleur. Je ne résistais pas, comment l'aurais-je pu? À 22 ans. Avec le sel de la mer sur la peau et le poids de son corps contre le mien. Je découvris que le pacte n'était pas une prison. Mais une clé. Nos souffles se mêlèrent dans l'étroit hamac. Ses lèvres rugueuses traçant des chemins de feu sur mon cou. Et pour la première fois, je sentis son cœur au nom de glace. Mais de lave contenue, prête à jaillir. Pourtant, la kermesse du secret persistait. La 6e nuit. Alors que nous jetions l'ancre dans une crique isolée près d'Antibes. Un cri perça la nuit, capitaine. Un navire de la douane. Les lumières des lanternes ennemies dansaient à l'horizon. Et le chaos s'empara du pont. Lucien, redevenu le loup de mer impitoyable, aboya des ordres. Ces hommes sautant aux manœuvres comme des ombres affolées. Moi, caché dans la soute avec les barils d'épices. Je serrai le médaillon qu'il m'avait glissé plus tôt, un talisman contre la peur. Quand les douaniers nous abordèrent, fusil au poing, ce fut Lucien qui négocia. Sa voix un tonnerre contenu, rien ici que du poisson salé. Messieurs. Un mensonge habile. Ponctué d'un pot de vin glissé dans une main calleuse. Et nous filâmes dans la brume matinale. Plus unis que jamais. Mais dans la cabine. Épuisé. Il s'effondra contre moi. Ses épaules secouées de sanglots muets. J'ai perdu Émile comme ça. Une nuit de traque. Ne me laisse pas seul. Adrien. Pas toi. La 8e nuit marqua la brisure. Nous étions revenus à Marseille. Le port grouillant de marchands et de putains sous les arches du quai d'Aran. L'air lourd d'odeur d'ail frit et de vin aigre. Le pacte, censé durer 30 nuits, s'effrita comme du sable entre nos doigts. Lucien m'attira dans une ruelle sombre derrière une taverne. Loin des regards. Et là, sous la lune gibbeuse qui baignait la ville d'une lueur argentée, il céda. Je ne peux plus feindre, avoua-t-il. Sa voix brisée comme une voile déchirée. Ses mains, autrefois si dures, caressèrent mon visage avec une tendresse qui me coupa le souffle. Un homme de 35 ans, forgé par la mer impitoyable, réduisait à néant ses murailles pour un gamin de 22 ans au rêve encore intact. Nos corps se trouvèrent dans l'urgence du désir longtemps nié. Contre le mur froid d'une maison de pierre. Le rythme de la ville comme un pouls lointain. Ce n'était pas de la luxure, c'était une rédemption. Un feu qui consumait la glace. Nous liant dans une danse primitive où chaque gémissement était une déclaration d'amour volée à la nuit. Mais la mer, cette amante jalouse, ne tolère pas les bonheurs volés. Le lendemain, alors que l'étoile noire reprenait la mer vers les îles d'hier, un murmure se répandit parmi l'équipage, des regards en coin. Des rires étouffés quand je passais près du gaillard d'avant. Pierre. Le Bosco aux bras comme des câbles. Un Provençal trapu de 30 ans originaire d'Aix-en-Provence.
me tapa l'épaule un soir. Son haleine chargée de pastis, le capitaine te garde pour lui. Un petit? Attention. Il a la main leste avec les secrets. Son clin d'œil était complice. Mais ses yeux trahissaient l'envie ou pire, la jalousie d'un homme qui avait lui-même frôlé les abysses du désir interdit. Un amour pour un compagnon perdu dans une échauffourée à Gênes. Lucien, sentant le vent tourner, redoubla de vigilance, ordre plus sec. Ronde nocturne plus fréquente. Comme pour ériger une barrière entre nous et le monde. Pourtant, dans l'intimité de la cabine, il se muait en un autre, ses doigts traçant des cartes invisibles sur ma peau. Murmurant des promesses en breton ancien. Langue de ses ancêtres pêcheurs de Concarneau. Tu es mon phare? Adrien. Sans toi, je dériverais jusqu'au pôle. La 10e nuit apporta la première fissure majeure. Une lettre arriva par pigeon voyageur. Cachetée de cire rouge sang, un ordre du commandement naval de Toulon. Lucien la lut en silence. Son visage se fermant comme un sabord sous l'assaut. Ils savent, dit-il simplement, froissant le papier dans son poing. Pas pour notre liaison naissante, oh non. Pour le commerce illicite, les épices qui finançaient nos vies de parias. Mais le doute s'insinua, et si mon silence n'était pas assez? Et si un matelot, un rival, avait surpris nos étreintes? Cette nuit-là, au lieu de tendresse, ce fut une confrontation. Dis-moi la vérité. Adrien. Es-tu avec moi par peur? Ou par cœur? Sa voix, un grondement sourd, me cloua sur place. Je lui parlais alors de mes propres fantômes, les nuits aérées le long de la Canebière. Évitant les avances des marins éméchés. Craignant le jugement de mon père. Un docker bigot qui priait la Vierge pour effacer mes inclinations. Je t'aime parce que tu m'as forcé à voir la lumière dans l'ombre. Avouai-je. Les larmes salées comme la mer. Il me serra contre lui. Son corps un rempart contre la tempête à venir. Et nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Comme si chaque caresse pouvait conjurer le destin. Les jours suivants furent un tourbillon de navigation périlleuse. Nous doublâmes le cap Taïa. Les falaises calcaires se dressant comme des sentinelles hostiles. Et le vent du Mistral nous fouettait sans merci. Lucien, en capitaine exemplaire, menait son équipage d'une main de fer, hissait les focs. Bordel de Dieu! On va pas se laisser bouffer par ces rafales, criait-il. Sa silhouette massive dominant le pont glissant. Mais la nuit, il revenait à moi brisé. Ses confessions coulant comme du rhum versé. Il me raconta Émile en détail cru, leur première nuit dans une cale obscure au large de Lisbonne. Les rires étouffés sous les étoiles d'Afrique. La trahison d'un sergent jaloux qui avait dénoncé leur idylle. J'ai juré de ne plus aimer. Adrien. La glace protège. Pourtant. Son regard sur moi fondait cette glace goutte à goutte, il riait même. Un rire rauque et rare. Quand je mimais les danses maladroites des pêcheurs marseillais. Notre amour grandissait. Racine tenace dans le sel. Mais la menace planait, la marine nous traquait. Et avec elle, les ombres du passé. La 14e nuit. Le destin frappa comme un coup de tabac. Nous jetions l'ancre dans la baie de Porquerolles. Un paradis de pins parasols et d'eau turquoise qui masquait nos trafics. Quand un coup de feu déchira la quiétude. Pierre, le Bosco, gisait sur le sable. Une balle dans la poitrine. Un couteau ensanglanté près de sa main. Il voulait te dénoncer.
capitaine. Haleta un matelot. Les yeux fous de peur. Pour la prime des douaniers. Je l'ai vu fouiller la cabine. Lucien. Blême sous sa barbe. Ordonna l'enterrement discret, un linceul de toile cirée et une prière murmurée à Poséidon. Mais cette mort pesa sur nous comme un boulet de canon. C'est ma faute? Murmura-t-il cette nuit-là. Sa tête sur mon épaule. Le parfum de la lavande sauvage flottant par le hublot. Chaque amour que j'ai touché finit noyé. Je le contredis d'une étreinte farouche. Mes lèvres scellant les siennes dans un baiser salé de larmes et de sel. Nous sommes plus forts que la mer. Lucien. Nous sommes l'orage. Pourtant. Le deuil nous rongeait. Les matelots. Superstitieux. Murmuraient des malédictions, le capitaine porte la poisse aux amants. Un jeune mousse. Un garçon de 16 ans d'Avignon nommé Théo. Aux boucles blondes et aux yeux innocents. Me glissa un soir, c'est vrai. Pour toi et lui? La mer pardonne pas ces choses-là. Son ton n'était pas accusateur, mais curieux. Teinté d'une propre confusion à un écho de ma jeunesse. Je lui parlais doucement. Semant les graines d'une acceptation future. Car dans ce monde de cordages et de vergues, l'amour caché était une révolution silencieuse. Lucien. Apprenant cela, me serra plus fort, tu es mon espoir. Adrien. Un jour, on fuira tous vers les Amériques, où les vents sont libres. La 16e nuit apporta un répit illusoire. Une fête clandestine s'organisa sur l'île, baril de vin rouge de bandoles défoncées. Accordéon grinçant des airs de farandole. Feu de camp crépitant sous les étoiles. Lucien. Masqué par l'anonymité de la nuit. Dansa avec moi au milieu des ombres. Sa main dans la mienne un serment muet. Nos corps se frôlaient dans la ronde. Et pour un instant, nous fûmes des hommes ordinaires. Pas des parias de la mer. Mais au lever du jour, la réalité nous rattrapa, un signal lumineux depuis le continent et les douaniers. Alertés par la mort de Pierre. Levez l'ancre. Tout le monde au poste, hurla Lucien. Et nous filâmes dans le chenal étroit. Le cœur battant à l'unisson des vagues. La poursuite fut un cauchemar éveillé. Le navire adverse. Un cutter rapide de la flotte royale. Nous talonnait comme un loup affamé. Ses voiles blanches gonflées par le sirocco. Feu à volonté, ordonna Lucien depuis la dunette. Et nos canons crachèrent la foudre. Les remplis de poudre et de cris. Une bordée nous frôla, arrachant un morceau de pavois. Et je vis un matelot au vieux Jacques de Nice. Un vétéran bourru s'effondrer. Le crâne fracassé. Le sang coula sur le pont. Poisseux sous mes pieds nus. Et dans ce bain écarlate, je compris la fragilité de notre bulle. Lucien. Au milieu du tumulte, me lança un regard, un mélange de fureur et de tendresse qui me transperça. Tiens bon. Mon amour. Pour nous. Nous semâmes nos poursuivants dans les passes rocheuses des îles d'Or. Un labyrinthe de récifs où seul un capitaine comme Lucien pouvait naviguer à l'aveugle. Épuisé. Nous atteignîmes une anse secrète près de la pointe des Sardineaux. L'étoile noire camouflée par des filets de pêche. Cette 18e nuit. Dans la cabine balancée par la houle résiduelle. Lucien céda à une vulnérabilité totale. J'ai peur. Adrien. Avoua-t-il. Sa voix un murmure brisé. Peur de te perdre comme Émile. Peur que ce pacte ne soit qu'un rêve noyé. Je le berçais comme un enfant.
mes doigts dans ses cheveux poivre et sel. Et nous nous aimâmes lentement. Tendrement. Chaque geste une prière contre l'abîme. 30 nuits ou 30 ans. Je suis à toi. Chuchotai-je. Et pour la première fois. Il pleura ouvertement. Ses larmes chaudes sur ma peau. Lavant les ans de glace. Le repos fut bref. Au matin. Un allié inattendu apparut, un pêcheur local. Un homme trapu de la Ciotat nommé Raoul. Aux yeux plissés par le soleil. Qui nous ravitailla en pain et en fromage de chèvre. Moyennant une bourse d'or. Je sais ce que c'est. L'amour qui cache. Grognatait-il en chargeant les caisses. Un clin d'œil complice à Lucien. Ma sœur. À Toulon. Elle aime les femmes. La mère garde les secrets. Ces mots, simples comme du pain frais, nous redonnèrent force. Nous reprîmes la mer. Cap sur le golfe de Saint-Tropez, où les vignes en terrasse descendaient jusqu'à l'eau turquoise. Un havre pour nos âmes tourmentées. La 20e nuit fut un tournant doux amer. Ancré dans une calanque isolée. Entouré de falaises roses au coucher du soleil. Nous eûmes le luxe d'une intimité prolongée. Lucien sortit une vieille bouteille de champagne volée à un négociant bordelais aux bulles pétillantes comme nos rires étouffés. À nous, les rebelles de la mer. Porta-t-il un toast. Ses yeux brillants d'une joie neuve. Nous parlâmes des rêves impossibles, une petite maison à Aise. Perchée sur les falaises. Avec un jardin d'oliviers et une vue sur la mer infinie, des voyages vers les fjords norvégiens. Où l'amour n'était pas un crime mais une légende viking. Ses mains sur moi étaient désormais familières. Exploratrices d'un territoire conquis avec respect. Et notre union fut un poème charnel. Lent et profond. Où chaque soupir tissait un fil de notre histoire commune. Mais l'ombre de la marine s'allongeait. Des rumeurs parvenaient par les vents, une chasse à l'homme lancée contre le capitaine pirate Duval. Avec une récompense qui faisait saliver les ports de la Côte d'Azur. Théo. Le jeune mousse. Devenu un confident discret. Nous avertit un soir, il parle d'un traître dans l'équipage. Capitaine. Quelqu'un qui a vendu Pierre pour couvrir ses propres vices. La paranoïa s'installa. Regard suspicieux croisés sur le pont. Murmure dans les cordages. Lucien. Sentant le navire frémir. Tint conseil dans la cabine, nous vendons la cargaison à un contact à Cannes. Puis on désarme l'étoile. Plus de risques. Son ton était résolu. Mais ses yeux. Quand ils se posèrent sur moi. Suppliaient un avenir. La 22e nuit. La trahison éclata. C'était Henri. Un second aux allures de dandy lyonnais. 30 ans d'ambition aiguisée comme une lame de rasoir. Qui avait vendu l'âme du bateau pour une commission royale. Il surgit dans la cabine. Pistolet au poing. Un sourire tordu aux lèvres, finit la comédie. Duval. Ton petit amant et toi. Pendu au grand mât de Toulon. Lucien réagit en lion, un crochet du droit qu'il envoya valser contre la cloison. Suivi d'une lutte féroce sur le plancher glissant. Je saisis une gaffe pour le désarmer. Le cœur cognant. Et ensemble. Nous le ligotâmes dans la soute. Sa bouche écumante de malédiction. Il a raison. Halta Lucien après. Essuyant le sang de sa lèvre fendue. Cet amour nous tuera. Mais je refusai le désespoir. L'embrassant avec fureur, ou nous sauvera. Choisis. Mon capitaine. La fuite devint une odyssée.
Nous larguâmes les amarres sous couvert de la nuit. Cap sur l'est. Vers les eaux italiennes où la loi française perdait de sa morsure. L'équipage, loyal malgré les ombres, chanta des chants bretons pour masquer le clapotis des rames, une symphonie de survie. Théo, promu Bosco par intérim, veillait au grain. Son jeune visage durci par la responsabilité, pour l'amour vrai. On affronte les diables, me confia-t-il. Un éclat de compréhension dans les yeux. Lucien et moi, cloîtrés dans la cabine, traçâmes des plans sur des cartes froissées, vendre le brick à Gênes. Disparaître dans les collines liguriennes. Recommencer comme vignerons ou pêcheurs anonymes. La 24e nuit. Une escarmouche nous rattrapa. Le cutter réapparut. Silhouette fantomatique sous la lune. Et les coups de canon illuminèrent la mer comme un feu d'artifice macabre. Une volée nous toucha, déchirant la grand voile. Et Lucien fut blessé, une esquille d'acier dans l'épaule. Le sang coulant comme un vin trop corsé. Continuez sans moi, grognatait-il. Mais je refusai. Bandant sa plaie avec ma chemise déchirée. Mes mains tremblantes sur sa peau fiévreuse. Dans la douleur. Il céda à nouveau. Plus profondément, je t'aime. Adrien. Pas comme un pacte, mais comme un serment éternel. Nos lèvres se joignirent au rythme des vagues. Un baume sur la souffrance. Et l'étoile s'échappa dans le brouillard. Boitant mais vivant. Les jours suivants furent un lent dépouillement. Nous jetâmes l'ancre dans une crique près de Menton. Les citronniers en fleurs parfumant l'air d'une douceur trompeuse. Lucien. Alité. Délirait de fièvre, vision d'Émile chevauchant les vagues. Appel à un père marin disparu dans une tempête au large de Ouessant. Je veillais, épongeant son front. Lui contant des histoires de mon enfance, les fêtes de la Saint-Louis à 7. Où les garçons dansaient pieds nus sur le sable. Libres sous le soleil. Tu m'as fondu. Mon capitaine. Murmurai-je. Et il sourit faiblement. Sa main serrant la mienne, et toi? Tu m'as ranimé. La 26e nuit marqua le nadir. La fièvre culmina. Et Lucien, délirant, me repoussa, par Adrien. Avant que je te noie dans ma malédiction. Ces mots, un poignard dans mon cœur, me firent éclater en sanglots en moi. Le jeune Marseillais fier, réduit à supplier un homme brisé. Mais l'équipage, touché par notre saga, se rallia. Théo organisa une veillée. Des prières païennes mêlées de cantiques catholiques. Et Raoul le pêcheur revint avec des herbes curatives de la côte italienne. Ensemble, nous luttâmes. Et au lever du soleil, la fièvre rompit, laissant Lucien pâle mais lucide. Pardonne-moi, murmura-t-il, m'attirant contre lui. Notre étreinte fut chaste, presque sacrée. Un renouvellement de vœux sous le regard indifférent des mouettes. Avec la santé revenue, nous exécutâmes le plan. À Gênes, sous un ciel plombé par la pluie méditerranéenne, nous vendîmes l'étoile noire à un armateur véreux, empochant assez pour une nouvelle vie. L'équipage se dispersa, Théo vers Naples. Rêvant de sa propre liberté, les autres vers des ports oubliés. Lucien et moi, anonymes dans la foule du port, embarquâmes sur un chariot brinque-ballant vers l'intérieur des terres. Les oliveraies toscanes nous appelant comme un mirage. La 28e nuit. Dans une auberge rustique près de Pise. Nous scellâmes notre pacte brisé.
Pas 30 nuits. Mais une vie, dit-il. Sa voix ferme comme le marbre des cathédrales voisines. Nos corps s'unirent dans la simplicité d'une chambre aux murs blanchis à la chaux. Un amour mûr. Dépouillé des chaînes de la mer. Rire partagé. Peau moite. Âmes entrelacées, c'était la victoire sur la glace. Sur la peur. Les 2 dernières nuits du pacte originel se fondirent en un éternel présent. Nous errâmes dans les collines, adoptant des noms d'emprunt Lucas et Aldo. Vignerons italiens cultivant la vigne et l'amour avec la même ardeur. Lucien. Le cœur jadis gelé s'ouvrit comme une fleur au printemps, il sculptait des figurines de bois pour les enfants du village. Racontait des légendes marines aux veillées. Et la nuit me serrait comme un trésor retrouvé. Moi. Adrien devenu Aldo. Je trouvais en lui non un maître, mais un égal, un homme qui avait forcé un pacte pour survivre, mais qui l'avait brisé pour vivre vraiment. Des années passèrent. Mais l'essence resta, un amour né de la coercition. Éclos en liberté. Enseignant que sous la glace bat toujours un cœur humain. Prêt à céder pour l'évidence d'un autre. Dans notre maison perchée sur une colline, face à la mer lointaine, nous regardions les tempêtes s'apaiser. Sachant que la vraie kermesse était intérieure, un legs d'humanité pour un monde encore aveugle.